Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumih. Babu salatil musafir. Ini bab sembahyangnya orang yang musafir. Qala sallallahu alaihi wasallam, as-safaru qit'atum minal azab. Bermula perjalanan itu, ujar Nabi kita, merupakan bagian daripada azab. Kenapa? Sebabnya Nabi kita mengatakan bahwa perjalanan itu bagian daripada azab. Innas safara la yakhlu min masyaqqatin hissiyah. Bahwasanya perjalanan itu tidak sunyi daripada kesulitan-kesulitan yang nyata. Katulit tarik, seperti lamanya perjalanan. Kita musafir beberapa hari di perjalanan, jalannya sakit, jalannya berlubak-lubak. Itu merupakan qit'ah minal azab, bagian daripada azab. Au ma'nawiyatin, atau kesulitannya kesulitan maknawi, kamu faraqatil aqarib wal ahbab, seperti berpisah dengan keluarga dan orang-orang yang dicintai. Ar-rukhasul muta'alliqatu bis safarit tawil. Bermula keringanan-keringanan yang bergantung dengan perjalanan musafir yang panjang. Musafir kita itu dinamakan panjang apabila sampai 82 kilometerin pa aksar. 82 kilometer. Bila tujuan nang kita tuju itu 82 pal lebih, itu sudah disebut ngarannya musafir yang panjang. Ini dapat keringanan-keringanan arba'atun, ada 4. Nang 4 ini kada didapat oleh musafir pendek. Musafir pendek itu perjalanan kita, tempat nang kita tuju kada sampai 82 kilometer. Kesini ke Rantau misalnya, kesini ke Tanjung, kada sampai 82 kilometer. Nah, itu kada dapat keringanan hukum nang 4 perkara ini. Pertama, kasrus shalah, mengkasar sembahyang. Artinya sembahyang diringkas nang 4 jadi 2. 4 rakaat menjadi 2 rakaat. Nang kedua, al-jam'u bainas salatain. Kita dapat keringanan menghimpunkan antara 2 sembahyang, baik jamak takdim atau jamak takhir. Jadi kalau musafir kita kada sampai jarak 82, kada boleh itu. Nang ketiga, al-fitru fi Ramadan idza kharaja min baladihi qabla tulu'il fajri. Kada puasa pada bulan Ramadan bila mana dia keluar dari negerinya, dari tempat tinggalnya sebelum terbit fajar. Boleh kada puasa. Misal kita hendak ke Banjarmasin, berangkat dari rumah jam 4 subuh. Nah, itu boleh kita kada puasa. Kalau kita berangkatnya sesudah sembahyang subuh, nah itu kada boleh, kita mesti puasa. Kecuali sudah kada tahan lagi, sudah membahayakan diri kita, nah nyar boleh buka. Amunnya tahan aja kada boleh buka. Itu kalau berangkatnya dari rumah sesudah subuh. Kalau sebelum subuh boleh aja kada puasa, sudah langsung aja. Nang keempat, mashul khuffain salasata ayyamin bilayalihinna. Ini kada pakai kita nang keempat ini.
menyapu 2 khuf 3 hari 3 malam. Ini di tempat kita nih kada istilah musim dingin. Di tempat kita kada ada istilah musim panas. Jadi di negeri Arab situ ada musim dingin yang sampai derajatnya itu 8 derajat Celcius umpamanya, atau 10 derajat Celcius, itu sangat dingin. Nah, di mana di situ orang-orang Arab biasanya menggunakan sepatu khusus. Sepatu khusus. Nah, sepatu khusus itu apabila kita pakai, kita pasang, rahatan kita kada batal wudu, kita pasang. Nah, kayaknya kita batal wudu, boleh kita berwudu tanpa memacul sepatu itu. Cukup disapu di sepatunya aja. Nah, itu orang nang musafir boleh 3 hari 3 malam melakukan demikian. Kalau nang kada musafir sehari semalaman. Kita di sini kada ada sepatu itu, sepatu khuf ngarannya. Ar-rukhasul mushtarikatu bainas safarit tawil wal qasir sab'atun. Keringanan-keringanan yang bersekutu antara perjalanan jauh dan perjalanan pendek. Nah, 7 macam. Nang 7 ini orang musafir pendek pun dapat jauh menggawinya, dapat keringanan juga, apalagi musafir nang panjang. Pertama, aklul maitah lil muttar, memakan bangkai bagi orang yang dalam keadaan darurat. Itu dibolehkan bagi orang yang musafir, baik musafirnya di bawah daripada 82 pal atau lebih 82 pal. Yang kedua, at-tanaffulu 'alar rahilah, melaksanakan sembahyang sunat di atas kendaraan. Boleh orang nang bepergian, walaupun bepergiannya kada sampai 82 km, apalagi lebih. Yang ketiga, iskatus salah bitayammum, gugur keparduan sembahyang dengan tayammum. Kita di benua begana, nah kita begana di sini. Biasa kita banyu ada hari-hari. Kenapa pada hari itu banyu kadada banyu, lalu kita bertayamum sembahyang, gugurlah kaparduan ini? Kada gugur, kayaknya mun sudah kita beberapa hari berikutnya ada banyu, dikaba sembahyangnya. Kecuali dalam perjalanan, dalam musafir, baik musafirnya nang jauh atau musafir nang parak, itu kalau kita berwudu kadada banyu, bertayamum sudah cukup. Dan kada dikadha lagi sembahyangnya. Yang keempat, tarkul jumu'ati, meninggalkan Jumat. Itu boleh, dapat keringanan orang musafir baik dekat atau jauh, asalkan berangkatnya dari rumah sebelum terbit fajar. Misalnya kita hendak ke kandangan, berangkat dari rumah jam 4 subuh. Kita boleh di kandangan tuh kada sembahyang Jumat, zuhur aja. Apalagi jauh pada kandangan, asal berangkatnya sebelum fajar, sebelum subuh. Kalau kita berangkat dari rumah sesudah subuh, nah itu wajib kita sembahyang Jumat di mana bertemuan Jumat kena, walaupun musafirnya jauh. Kalau kita berangkatnya sesudah subuh hari Jumat. Nang kelima, adamul qadha li dharrati zaujatin ukhidat bil qur'ah muddatas safar, ketiadaan mengqadha bagi madu istri yang diambil dengan undian semasa musafir. Ini orang bisi bini 4.
Macam Rasulullah bisi bini 9. Lalu sidin bila hendak musafir, nang sidin memerluakan bini itu diundi, nang mana nang mengiringi sidin. Nah ini dapat keringanan ini, dapat keringanan. Jadi kayaknya boleh kada membayar kepada bini-bini nang lainnya gilirannya itu. Nang keenam as-safaru bil wadi'ah. Nah, itu musafir dengan membawa barang titipan li uzrin karena ada uzur. Nang ketujuh as-safaru bil ariyah, musafir dengan membawa barang pinjaman. Nah, itu boleh. Orang menitip barang di wadah kita, ini kada boleh dibawa kemana-mana. Orang menitip barang tempat mandak ya, tempat mandak sapida, kada boleh dipakai sapidanya. Orang buat mandak atau orang buat mandak jam tangan, kada kau dipakai jam tangan, buat mandak aja. Tapi kalau kita anggaran musafir, kita anggaran berangkat, amun kita tinggalkan di rumah bisa kada aman nih jam tangan, nah boleh kita bawa. Nah rukhsah juga ngarannya itu keringanan juga. Ahkamus safar, hukumnya musafir, khamsatun 5. Wajibun, pertama musafir itu ada hukumnya wajib. Kas-safari, seperti musafir li isqati fardil haji wal umrah, seperti musafir untuk menggugurkan kewajiban haji dan umrah. Itu wajib kita musafir. Bagi nang hajinya wajib, umrahnya wajib. Nah dalam hal ini, walaupun orang tua kita kada merestui, tetap kita wajib berangkat. Kuitan kada memberiakan kan, jangan naik haji nak aku kada kau ditinggalakan. Ujar kuitan nih, tapi kita duitnya sudah ada, cukup syarat untuk berangkat, nah kita berangkat. Boleh kita melanggar perintah kedua orang tua. Wali talabil ilmil wajib, dan untuk menuntut ilmu nang wajib. Orang nang bisa mengajarkan ilmu nang wajib ini adanya misalnya di Banjarmasin. Kita mesti belajar ilmu itu. Nah kita wajib berangkat ke Banjarmasin. Jadi musafir ada nang hukumnya wajib. Nang kedua, musafir itu ada hukumnya sunnatun, sunnat. Kas-safari, seperti musafir li ziyaratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, seperti musafir untuk ziarah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wasilatir rahim, seperti musafir menyambung silaturahmi. Kita ada bisnis nang sanak misal di mana? Di Balikpapan, di bisnis sanak di Pontianak, di Sumatera. Nah kita berangkat ke sana musafir, hukumnya sunat. Nang ketujuh mubahun, ada musafir itu boleh. Kas-safari litijarah, seperti musafir untuk perdagangan, nukar barang ke Banjar, nukar barang ke Jawa, nah itu boleh. Nang keempat makruhun, ada musafir itu nang makruh. Kas-safari litijarah, seperti musafir untuk perdagangan pi akfanil mauta, pada kafan-kafan orang mati. Ini orang ini bertoko spesial berjual kapan orang mati. Jadi kadangnya habis nukar ke Banjar. Nah itu perjalanannya hukumnya adalah makruh. Perjalanannya hukumnya makruh. Lain berjual kaci itu kan umum, orang bulah kapan bisa, macam-macam bisa. Ini kada khusus, ada kain kapan orang berjual. Kita aginnya misalnya, jadi habis kain kapan nukar tulak. Nah itu perjalanan kita berangkat itu hukumnya makruh. Awil lillahwi wal la'ib ghairil muharram, atau untuk nang permainan hiburan, permainan nang kada diharamkan. Kita ke Banjar,
atau kemana musafir, tujuan hanya untuk bermain-main, hanya untuk berami-rami nang kada diharamkan. Nah, itu pun hukumnya makruh juga. Nang kalima haramun, ada musafir itu hukumnya haram. Kasafariz zaujati, seperti musafirnya seorang istri, min ghairi idni zaujiha, dari ketiadaan izin suaminya. Itu hukumnya adalah haram. Sama halnya musafirnya si anak tanpa ada izin, tanpa izin orang tuanya. Artinya orang tuanya menangati, kamu nakai jangan musafir, kamu jangan ke Banjar, kamu jangan ke mana, kamu gaganan di rumah aja. Tetap inya musafir meninggalkan kulitannya. Nah, ini musafir nang haram ngarannya. Kasrus salah, mengkasar sembahyang. Qala ta'ala, wa iza darabtum fil ardi falaisa 'alaikum junahun an taqsuru minas salah. Bila mana kamu berjalan musafir di permukaan bumi, tidak mengapa atas kalian itu mengkasar daripada sembahyang. Masalah ayyuhuma abdalu al-qasru amil itmam. Mana lebih abdalnya, kita mengkasar atau sembahyang tamam, sembahyang sempurna. Nah, kalau kita musafir ke Banjarmasin, mana baiknya kita sembahyang kasar atau ampat-ampat aja? Yang mana yang paling baik, yang paling abdal? Jawabnya, al-kasru abdalu, mengkasar itu lebih baik. Tapi bi arba'i halatin, pada 4 keadaan. Yang pertama, idza balagat masafatus safar salasa marahila, apabila sampai perjalanan itu, jarak perjalanan itu sampai 3 marhalah. 3 marhalah itu 123 km takriban, kurang lebih. Jadi kalau perjalanan kita hanya hingga 90 km, perjalanan kita sampai 85 pal, lebih baik sembahyang 4-4. Ada usah dikasar. Tapi kalau sudah perjalanan kita ini lebih daripada 123 pal, nah itu lebih baik dikasar sembahyang. Lebih baik dikasar. Khurujan, karena keluar min khilafi man aujabah, keluar daripada khilaf orang yang mewajibkan kasar, kal Imam Abi Hanifah. Kalau Imam Abu Hanifah mengatakan, mazhab Hanafi, kalau kita musafir itu lebih dari 123 km wajib kita mengkasar. Nah, kita Imam Syafi'i abdalnya mengkasar, kada wajib, cuma abdal. Yang kedua, idza wajada fi nafsihi karahiyatal qasri, bila mana dia mendapati, merasakan dalam dirinya itu kada senang mengkasar. Aku mengkasarnya sembahyang asa kada sanang, mengkasar sembahyang asa kada rami, asa kada puas sembahyang tuh mengkasar. Nah, baik mengkasar kalau orang macam itu ada perasaannya. Yang ketiga, idza syakka bi dalili jawazil qasri, bila mana dia ragu-ragu pada dalil bolehnya mengkasar. Artinya mengkasar ini boleh garang. Ada garang dalilnya nang kuat mengkasar ini boleh. Ragu-ragu kita, nah lebih baik mengkasar sembahyang. Yang keempat, idza kana mimman yuqtada bihi bi hadratin nas, bila mana dia termasuk orang yang dijadikan ikutan dengannya di hadapan manusia. Ini orang yang jadi ikutan, orang yang jadi pedoman. Kalau sidin mengkasar, orang otomatis mengkasar. Sidin kada, orang kada juga. Nah, sidin ini lebih baik mengkasar, lebih baik mengkasar. Wa bi ghairi dzalik, pada selain nang demikian itu, al itmam afdal. Pada selain nang 4 tadi, maka sembahyang sempurna 4-4 itu lebih baik, lebih baik. Jaraknya kada sampai 123 pal, lebih baik sembahyang kada usah mengkasar.
atau kita kada termasuk orang nang diikuti orang, lebih baik kada usah mengkasar. Tamam. Nah di bawah sini disebutkan sidin ada waqad yajibul kasro, terkadang ada mengkasar itu wajib bagi orang musafir nih. Wazalik idza dhaqal waqtu anil itmam. Ini bila sempit waktu. Waktu sempit. Kalau sembahyang 4 rakaat nih habis waktu tak keluar sembahyang. Tapi kalau 2 aja cukup. Nah, wajib ini mengkasar. Syurutul kasri, bermula syaratnya mengkasar itu boleh ahada asyara, ada 11. Pertama, antakuna salatu rubaiyatan minal maktubat. Pertama, sembahyangnya itu 4 rakaat daripada yang fardu, wahiyaz zuhru wal asru wal isya. Itu aja nang kawa dikasar. Ada pendapat lain yang mengatakan maghrib kawa juga dikasar, jadi 2 aja. Itu pendapat nang dhaif. Tapi nang mu'tamadnya ini nang kawa dikasar hanya 3 sembahyang, zuhur, asar, isya. Nang kedua, qasdu maudhi'in muayyanin, menuju mengkasat tempat yang ditentukan, walau bil jihad, walaupun jihadnya kita ada tujuan nang jelas. Nah kemana isok? Labuh Banjarmasin. Nah ada tujuan yang jelas. Pala yaksuru kada boleh mengkasar al-haim. Al-haim ini alladzi la ya'rifu maqsidah, orang nang kada tahu kemana tujuannya. Kada boleh mengkasar ini. Kemana? Kalau kemana sampainya udah tahu lagi nih. Nah kada kau mengkasar orang jam itu. Kada ada tujuan arah kemana. Kada boleh mengkasar. Jadi orang mengkasar itu harus ada tujuan nang tertentu. Nang ketiga, ayyakuna safaruhu mubahan, perjalanannya itu perjalanan yang mubah, laisa maksiatan, nang bukan maksiat. Makanya tadi nang maksiat itu ada musafir nang haram tadi kan. Nah itu kada kau mengkasarnya. Nang boleh mengkasar itu orang nang musafirnya nang boleh. Fala yadurru idza kana safar makruha, tidak mengapa bila itu safar makruh, ila annahu la isma fihi, karena yang makruh itu tidak ada dosa padanya. Macam orang nang berjual kapan tadi, nah nukarnya kain kapan kan makruh musafirnya, itu boleh hajanya mengkasar karena perjalanannya kada dosa, walaupun makruh cuma kada sampai kepada dosa. Wa aqsamul asi min nahiyati jawadil qasri at-tarakhusi salasatun, macam-macam orang yang maksiat dari sisi bolehnya mengkasar itu mendapat keringanan kasar tadi ada 3. Yang pertama, asin bis safar, orang yang maksiat dengan safarnya. Wa huwa alladhi ansha'a safarahu, dialah orang yang memulai musafirnya min ajlil maksiyah, daripada karena maksiat. Ini orang yang mulai dari rumah sudah maksiat. Macam seorang bini hendak musafir tanpa izin lakinya, atau anak nang kada diberiakan oleh kuitannya musafir, atau musafir dengan tujuan nang dituju tempat maksiat untuk melakukan maksiat. Nah, napa ka Banjar nukar arak umpamanya. Nah musafirnya nih dari rumah sudah tujuannya maksiat. Hukumnya ini la yajuzu lahul kasro, kada boleh baginya mengkasar. At-tarakhus, kada dapat keringanan. Illa idza taba, kecuali bila mana dia tobat, wa baqiya min safarihi, dan tersisa dari perjalanannya itu aktsaru min marhalatain, lebih daripada 2 marhalah. Ini si bini-bini umpamanya hendak musafir dengan laki kamu kada keberiakan musafir, tetap tolak musafir. Nah dalam perjalanannya kada boleh mengkasar sembahyang. Kenapa? Karena musafirnya maksiat.
Nah sampainya di Banjarmasin misalnya, diteleponnya lakinya, akhirnya lakinya maridai inya musafir. Nah bulikannya boleh dah Mangkasar sembahyang, bulikannya boleh Mangkasar sembahyang. Nang kedua asin pis safar. Wa huwa alladhi ansha'a safarahu fi mubah, ini orang yang memulai perjalanannya pada hal yang dibolehkan, walakinnahu asa fi asna'ihi, tetapi dia maksiat di tengah perjalanan. Ini mulai rumah tujuannya ini hendak menukar barang ke Banjarmasin. Tujuannya mulai rumah hendak silaturahmi umpamanya. Tahu-tahu di tengah jalan ini melakukan maksiat. Di tengah jalan melakukan maksiat. Nah ini ngarannya asin pis safar. Nang tadi bi. Nah hukum nang ini ya juzulahul kasro, boleh aja inya Mangkasar sembahyang. Boleh Mangkasar. Karena dari rumah tujuannya baik. Cuma di tengah jalannya melakukan maksiat. Nah ini boleh aja Mangkasar. Nang ketiga asin bis safar pis safar. Wa huwa alladhi ansha'a safarahu fi mubahin summa qalabahu wa ja'alahu lil ma'siyati fi asna'i safarihi. Nah ketiga ini orang yang memulai safarnya pada hal yang mubah, kemudian dia balik perjalanannya itu dia jadikan untuk maksiat di pertengahan jalan. Hukumnya la yajuzu lahul qasru, tidak boleh baginya kasar. Misalnya orang hendak berangkat dari rumah ajar bininya, ulun nak musafir, kena laki ayuha tulak, kan boleh artinya nih, boleh. Sampai di pantai Himbawang, laki nyuruh jam bulik lah kasih ke rumah, kada usah kada peraya belabuh karena aku ada penting di rumah urusan. Nah jam segera bulik, peraya belabuh lagi sudah terjadi, nang bini tatap karas anak belabuh juga. Nah jadi ini ngarannya musafir pada awalnya baik, tapi mulai di pantai ke Banjar ini yang jadi maksiat, lakinya mencabut izinnya. Nah inilah ya juzulahul kasro, kada boleh juga musafir, kada boleh juga mangkasar sembahyangnya, kada boleh mangkasar illa kecuali iza taba, bila dia tobat. Nah, payak suro boleh mangkasar. Sawaun abaki min safarihi, sama ada tersisa dari perjalanannya itu aksaru lebih min marhalata, yang dari 2 marhalah, am akallu atau kurang. Jadi mulai pantai si bini-bini ini musafirnya sudah kada dapat izin lagi oleh lakinya, suruh bulik, tatap di garasinya. Sampai di Binuang dibujuk kena laki hakun pulang maridai. Nah mulai situ boleh pulangnya Mangkasar kena sembahyangnya. Nang keempat kaunus safar li gharadin sahih, keadaan musafir itu untuk tujuan nang baik, kat tijarah tadi seperti berdagang. Kharaja bihi idza kana li ghairi gharadin, orang nang musafir kada ada tujuan sahih nang sahih, kasiyaha seperti pelisiran li ru'yati bilad, untuk melihat negeri-negeri, wa tanazzuh dan pesiar biduni niyatin salihah, dengan bukan niat yang baik. Nak merasai ke Bali, tulak ke Bali. Napa ke Bali cari, malah lihat Bali. Kayak apa jurang lautnya, kayak apa pulaunya. Nah ini orang musafir tujuannya cuma hendak melihat kota Bali. Ini kada boleh mangkasar. Dalam perjalanannya kada boleh mangkasar sembahyang, karena kada ada niat nang sahih, cuma sekadar hanya untuk melihat-lihat benua orang. Nang kelima kaunu safarihi, keadaan perjalanannya itu, ini syarat boleh mangkasar tadi. Keadaan perjalanan itu marhalatain, 2 marhalah, aitawilan perjalanannya panjang, wa huwa ma yusawi, yang menyamai 16 parsahan parsah. Wal parsah, 1 parsah itu nih hitungan orang Arab 3 amyal, 3 mil. Wal mil itu 4.000 khatwah, 4.000 langkah. Jadi pal marhalatani, 2 marhalah itu 82 km takriban kurang lebih. Wa takdiruhu, takdirnya bisail asqal al muhammalah bil bada'i,
muddata yaumin wa lailah ma'atibar hatti wan nuzul warraha. Dahulu tuh kada ada bang perjalanan yang bepal-pal nih kada ada. Cuma perjalanan tuh unta sehari semalaman, nah 2 hari 2 malam itu aja ada perjalanannya. Jadi unta itu diisi beban yang berat, ditambahnya waktu istirahatnya ada, waktu turun naik gunungnya ada, perjalanan sehari semalaman hanya boleh Mangkasar. Itu unta dahulu. Dihitung orang dengan kilometer, ya kurang lebih 82 pal. Nangka 6 mujawazatul balad, melewati negeri. Wa takunu bi mujawazati sur, dan adalah dia melalui batas pil balad pada kota al musawwar nang ada batasnya. Wa bi mujawaratil umran, dan melewati bangunan-bangunan pil baladi ghairil musawwar pada negeri nang kada ada batas kotanya. Kita kan sambungan ada batas kita nih. Batas kampung kita ada batas. Kota Barabai mana batasnya ke situ? Bawan. Situ Mandingin. Nah. Jadi kalau kita hendak ke Banjar umpamanya dengan tujuan yang baik tadi, kita sudah boleh mengkasar sembahyang itu bila mana sudah lewat Bawan. Sudah lewat Bawan. Misal tulak di sini jam 12 siang. Sampai di Pajokungan Juhur. Nah, boleh sudah di Pajokungan itu menjamak dan mengkasar sembahyang. Boleh sudah menjamak dan mengkasar sembahyang. Asal tujuannya Pacang ke Banjarmasin 82 km atau lebih tadi. Jadi Mangkasar ini kada sarana sampai ke Banjarnya, hanya boleh Mangkasar kada asalkan lewat batas kota, batas kampung. Amun kampung nang ada bebatas, amun kampung nang kada ada batasnya, di mana ada habisnya bangunan rumah penduduk. Nah, mulai situ kita boleh melakukan kasar. Nang ketujuh al ilmu bijawadil kasri syar'an. Kita harus ada ilmu nang bolehnya kasar ini pada syarat. Kita boleh mengkasar, mengaji dahulu maka tentang kasar, kayak apa cara niatnya, kayak apa cara sembahyangnya. Nah, amunnya kada tahu, kada boleh juga mengkasaran itu. Palaura annas yaksurun, jikalau dia melihat orang mengkasar, pakasara ma'ahum, dia umpat juga mengkasar beserta mereka, jahilan bijawazil kasri, dia kada tahu dengan bolehnya kasar, pala tasihu salatuhu, kada sah sembahyangnya. Yang kada tahu kasar itu kayak apa kada tahu. Cuma orang mengkasar umpat juga mengkasar, nah kada sah. Nah, nang ke-8 hingga situ dahulu dawa musafar ila tamamis shalah. Hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم نسألك العافية والعافية الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربنا صغيرا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والأحياء برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا من ذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم نسألك خير ما سألك عبدك نبيك محمد صلى الله عليه وسلم واستجاب عبدك نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان ولك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اغفر رحمة سيدنا محمد، اللهم رحمة سيدنا محمد، اللهم استر رحمة سيدنا محمد، اللهم زور رحمة سيدنا محمد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.